Puilawano chini kathang kaplai kai tona hambai ro tini ni op musang jarawo tini jeng saiman kha tini ni reading rok no tiyei luk chapta 15 ni 11 ni simi jeng kuri jora porekhe nugo aro jeng pore uinekhe sawi mano khukta uinekhe saimano o diama morni jorawo basala khorok nei bupha ni thanio thangai belai kheno borok koima bai bupha borok no rangjak rijak tei borok ni jaga jumi no bakna ni bagai basala song khorok ni no basala kusu thangi bupha no samani kokthai tei jeng saimano o mai ganang rong thumani wngkha chini langmao belai khe nangugo o diama morni jorawo jengbo obai kheno chini bakhano slainani nango tini basala kusu sompati rokno bebak pharbaiयै borokni rangno hanang pinang khlaikha bupha no saknang yangai thangkha tini nung angbo jorao kaitono saknang yawi kaitoni muchungtei kaitoni raida tei tongnani muchung yawi sungsani tongthok chathok o chini bwsakno tongthok rwi tonani bagai jeng muchungo o chini bwsakle chini mungsa chukya aboni bagai kaitor bai thansake tongmani se kaitoni bwsangai tongmani se bo bini kwbangma hamari rokno manmani ulo bo trangai hanang pinang khlaikha tini nungbuda kaitoni a hamari rokno yachakmani ulo hanang pinang khlai tong wansogoi naidi tei a basala kusu a rang rokno trangai hakchal jagao thangkha hakchal jagao thangmani ulo borok tamongkha sanani nungnani problem rang paisa no hanang pinang khlaima bai borokni rang pai thangkha last paithago ba borokni thinango tamongkha ngkhe arang kri ma bai borok sanani nungnani problem phaikha basala kusuni aro tei basala kusu apro wansogoi mankha bini nogo samung tangnai rok buphani thaio samung tangnai rok sereng rok chabaya nungbaya sapung hopung jotona samung nungbai kupro ri chum kjeng kjeng bole apro wak adar charmani jaga bose bo samung khlainani bagai baido ma angkha mathangkha apro bo basala kusu aipano nogo thangnani bagai kono wansokma kriko tini singbo kaidor bai thansa tonggai chini thaniwo kwbangma tongthokcha thokphaikhe kwbangma kaham chamung numung ba chini saksorai kaham ga jeng jorao kaitor no pogui thango a basala kusu haikhe tei tamongkha ke a tongthokma chuno sarsa sumsugo kiklaio thimungni jagao che chuno tlango chuno kaham ni jagao tubuya tamongkha ke bo a wak charmani adano suda se bo masakha samani ulo tamongkha ke bo bini mungsa kri ngai bini buphani aro haino hai kha kipirei phainani bagai bini thaniwo wansokmung phaikha tini basala kusu bo bakha kaham khe wansok phirei bini babuni aro phaima bai bini bupha bono lamsogoi nakha phia bini babu salia nini rang biko nini sompati nung pharmani a rang rok boro nini yasdem rangchakni boro nini rupani mara boro nini rangchakni mara boro nini rangchakni kanjaknai rok biang thangkha nei bupha bono singdiya arang rok boro tong singdiya phia bupha bono haksaro tongmani nuhor kheno haksaro tongtei nuhor kheno botamongkha belai kheno tongthok jagai bo apuru khasigei buphani thanio phaikha tei bupha bo bono lamsogoi nakha bono kungsa phano salia bono ulta se tei bo ham chakma bai bini kanmung chumung chamung numung haino hairoi bono lamsogo tini chini aphakai tor chung jesupana sumsok khlaidi bochuno joto jorao no naisingi tongo o jungjarni o problem ni phaidi hnai phia chungse tabukbo phainani thangnani kaitoni thani khaki philani bagai tiar kri ngo kwbangma borok rok no aboni bagai khajani takhubuk rok jungbo o diama moni bisingtei chini tomung chini samung chini kwbangma problem rok no bo jeng change khaiei kaiton thani kha berawoi suri layano jeng kha kipil layano ojora kahamni bagai
Praise the Lord. Hallelujah. Amen.